Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar adujja Ruáingga bái boin? Alhamdulillah, añára dinizon gom así. Toi ibár nam óilde Muhammod Anos, zibáye niki waniyan TikTokot, Facebookot, Twitterot, Bitmentot waniyan word ókkol tulé. Hás gorí añáttu bála laiggé word gún. Toi aññí Anose ki tuillé dé, ki ki bídiyo ókkol goijjé dé, yíanoré saiyóre añáttu gom laiggé dé, yíanolla bóliyoré aññí Anos loiyóre kessú suwala sali goittó sai. Toi Anos, one ki zuab di faribá né suwal unor? Incállah, aññí zuab di faijjum, one ki ki question goríba dé, dóri faribá. Toi zibá niki góror mazé añárar eçé foila fottóm suwal óilde honnán hoilé, zibá niki góror mazé thuththi táke, góror goru duñre. Toi thuththi ibáre ki hoóbo, yíanoré zainto sai Anos, yíanoré ki hoóbo? Zibá niki añárar góror mazé thuththi táke, thuththi ibáre ki fusár lodde no né? Ji. Zibá niki thuththi táke, thuththi ibáre Inglicor mazé hoóbo dé house lizard bóli hoóbo. Thuththi zibá asé ibáre Inglicor mazé hoó dé house lizard hoó. Toi areggúa zibá niki góror goru óde óde duñre dé, bera bera táke dé, teilla sura eggúa nái niwa. Toi teilla sura ibáre ki hoóbo, yíanoré yó zainto sai. Zibá niki añárar góror mazé beci issá táke teilla sura. Teilla sura ibáre Inglicor mazé hoó dé cockroach bóli hoóbo. Zibá niki teilla sura asé, teilla surare Inglicot hoó dé cockroach hoóbo. Toi areggúa asé dé házar thinga hoó dé, házar thinga, házar thinga ibáre Inglicot ki hoóbo? Házar thinga, zibá niki házar thinga asé, házar thinga ibáre Inglicor mazé hoó dé millipede bóli hoóbo. Zibá házar thinga asé, házar thinga ibáre Inglicot hoó dé millipede hoóbo. Toi areggúa zibá niki siñara asé uá, meçir mazé táke otóba haim foñsar mazé beci táke, siñara ibáre ki hoóbo? Zibá niki siñara asé, siñara ibáre hoó dé, zibá niki añárar siñara asé, siñara ibáre Inglicot hoó dé centipede. Ubáttu házar thinga zibá asé, ibáttu siñara beci dé yíanolla, théng beci dé yíanolla bóli millipede bóli hoiyé. Ibát zibá niki siñara asé, ibáttu théng hon dé yíanolla bóli centipede bóli hoiyé. Areggúa hás gorí añár cécor question. Cécor question ibáre, zibá niki mucá, mucá hoó, mucáye dim fare dé, góror mazé beci táke mucá ibá. Toi mucáye dim fare dé, dimoré dóni sóor ki hoó, yíanoré Inglicor mazé zainto sai. Zibá niki mucá asé, ar mucár dim asé, mucár dim odde mucár só ibáre Inglicor mazé hoóbo dé mosquito larva bóli hoóbo. Zibá niki mucár dim odde mucár só asé ibáre Inglicor mazé hoó dé mosquito larva. Ó, hás gorí cúkuriya. Anos, onor loiyóre dol ói faijjí dé, ar kessú suwala sali gorí faijjí dé, yían loiyóre. Toi cámmettún óingilla bídiyo ókkol loiyóre tuáñrar muúntu házir ói fariyum dé, yían loiyóre acá gorír. Toi onoráttu zodi ar Anosottú otóba añáttu golti óiye dé, honókkán golti tolti faiyó dé óile, comment box-ot maá hoói faribá. Toi ki ki golti óiye dé, ki word ki óiye dé, yíanoré yó onorá comment box-ot maá zanai faribá. Zanailé onoráre reply gorí fariyum. Incállah. Gom asó bóli beggín añárar bídiyo ókkoloré time mutabek faibolla bóliyoré share gorí rakíba, comment goríba, like goríba. Toi incállah, aññí ziín niki tulí, ín zodi ekkán zodi golti faiyó dé óile, añár comment box zibá asé, íba kúla asé, yían mazé golti faile golti lekí diba, aññí comment box mazé incállah aññí reply dibolla toiyar así. Assalamu alaikum warahmatullahi.